Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Канаш хулинчен ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Красноармейски, Вӑрмар, Вӑрнар, Тӑвай, Патӑрьел тӑрӑхӗсенчен тата Канаш хулинчен юсанӑ тӑхӑр автомобиль ҫула тухрӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах улатӑрсем те пуҫарулӑх кӑтартрӗҫ. Юсаса ҫӗнетнӗ виҫӗ УАЗа салтак валли кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тултарнӑ. Пулӑшу ҫула тухиччен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Улатӑра ҫитсе килчӗ. Ҫак прицеп хула варринче ик эрне ларнӑ. Улатӑрсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли кунта гуманитари пулӑшӑвӗ иле-иле килнӗ. Эмелсем, пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ, ӑшӑ тумтир. Кунта ҫара ӑсатмалли пӗр пай ҫеҫ. Пулӑшӑвӑн пысӑк пайӗ вара Ку гаражра. Окопра ҫутмалли ҫуртасем, нуски, алсиш, инструментсем, 11-мӗш шкулти поварсем пӗҫернӗ пӑтӑ тата ытти те. Пӗтӗмпе 8 тонна. Вӗренекенсем шӑрҫаланӑ йӗркесем те салтаксене хавхалантармалла. Станислав Актушинскипе Андрей Аввакумов малтан хӑйсен шутӗнчен пӗр машина туянса юсанӑ хыҫҫӑн ҫапӑҫу хирне леҫесшӗн пулнӑ. Вӗсен ыр шухӑшне ыттисем те ырланипе пулӑшу пирки хулара пурӑнакансене те пӗлтернӗ. Ҫар операцине хутшӑнакансемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнса вӗсене мӗн кирли пирки ыйтсан укҫа та пухма пуҫлаҫҫӗ. Пилӗк тепловизор, монокуляр, виҫӗ УАЗ, кирлӗ хатӗрсем. Ҫавӑн пекех ӑстасем пӗчӗк кӑмакасем те юсанӑ. Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче ку пулӑшу ҫула тухрӗ. Транспорта вырӑна ҫитерессипе Пӗрле фонд та тӑрӑшать. Чӑваш Енри тӑрӑхсенчен кайнӑ автомобильсене вырӑна ҫитерессине республика ертӳҫин администрацийӗ те пӑхса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов.